Ассаламу алейкум, аланла. Алгъаракълада бир акъыллы адам айтхан эди меннге: миллетни адебин билирге, ангыларгъа излей эсенг, эм биринчи эсгертмелерине эмда къабырларына къара, дейди, ата-бабаларындан къалгъан. Эс бёлемиди алагъа деб. Да келигиз, къарайыкъ, бизде къалайды, эс бёлебизми? Ма къарагъыз, ма бу юй, Байрамукъланы юй. Буруннгу юйдю. 300 джыл болады, эм азы бла. Не халда турады? Тёрт-беш ролик этгенме муну аллында да. Къайдам, кёрген болурсуз, Аллах айтса. Оюла-чачыла турады. Аллы да, ичи да багуш болуб, мал орун болуб турады. Ийнаныгъыз, башха миллет болса, муну музей этерик эди. Бери къонакъла келиб къарагъан этерик эди. А мен бюгюн кюн бери къонакъланы келтирирге уялгъан этеме. Туристле келселе, мени миллетим ишлеген муну, мени миллетим къараргъа керек муну деб айтыргъа уялгъан этеме. Ийнанамысыз? Не уа быллай затланы этерге, эсгертмелерибизге къараргъа ким болса да оноу этерге керекди. Тышындан келиб. Москвадан, тышындан келиб, къайдам, ма кешенеле зат барла буруннгу. Ала да оюла-чачыла туралла. Кесибиз этерге керекбиз а нени да, оноуну да, джумушну да. Ма мунга кёреди миллетибизде кёб зат. Ана тилибиз таусулуб барады. Адетибиз тас болуб барады. Келигиз, алагъа эс бир бёлейик. Келигиз, бирлешейик, келигиз, уянайыкъ. Бирликде тирилик деб акъыллы адам бош айтмагъанды да. Бирлешиб, былай къыйырындан тутуб этиб башласакъ, сыйлы Аллах да болушур бизге. Келигиз, тас этмейик быллай затланы. 5-6 джылдан кеч боллукъду. Туудукъларыбыз не затны кёрлюкдюле? Джукъ да кёрлюк тюлдюле. Келигиз, бир сагъыш этейик анга. Хар адам мадарына кёре, келигиз, бу джумушха бир къошулайыкъ. Джукъ эталлыкъ тюлме деб айтма. Бу роликни джаз, кёбюрек адам кёрсюн. Ол да бизге бек кючлю болушлукъ боллукъду. Аллах айтса, эсен болугъуз.